D yiwen gar wudmawen icebḥen awal n teqbaylit. Awal n teqbaylit icercer s tmedyezt n Ben Muḥemmed Dessar. Ben Muḥemmed, ma nemmeslay-d ɣef umecwar-inek, ɣef le parcours-inek daɣen, ahat ur ɣezzif ayendin. Ad nemmeslay yid-k di tazwara ɣef wamek i yebda Ben Muḥemmed tikli-ines di Radyu Tis Snat. Ben Muḥemmed yebda Radyu Tis Snat di tikkelt tamezwarut i d-kecmeɣ radyu, balak di 61. Tella nnuba iɣennayen iḥefḍen i d-tesqeddim Ccix Nurdin. Di lawan-nni tettɛeddi sya Nurdin, ad tecnuḍ, ad as-slen lɣaci imaren d umatu. Ihi ruḥeɣ-d cniɣ. Ɛerḍeɣ ccna. Di lawan-nni nekk ɣileɣ sɛiɣ ṣṣut, axaṭer ma selleɣ iman-iw ma cennuɣ, ttɣiliɣ ulac wi yecban. Ihi ɛerḍeɣ cniɣ mertayen neɣ ma tlata, yuɣal yenna-d Ccix Nurdin ad truḥeḍ ad d-taseḍ ad tseǧǧleḍ. Dinna ugadeɣ, lliɣ meẓẓiyeɣ, imawlan-iw ur bɣin ara ayaki, ur ẓrin ara ttruḥeɣ-d ar ṛṛadyu. Ihi ugadeɣ imawlan-iw, xaṭer ɣur-neɣ d lɛib win icennun. Di leɛwayed-nneɣ n teqbaylit, win icennun d lɛib. Ihi ugadeɣ, dɣa wexxreɣ. Dinna mlaleɣ-d imaren kra n yemdanen akka, nitni kemmlen, illa Meqqran Umalu, illa icennu, illa Ɛmer Ṣṣɣir, illa Meẓyan Racid. Nuɣal nejbed-d akken tamusni, nuɣal kecmeɣ yeɛni deg ubrid-agi, ulamma ur d-ruḥeɣ ara ad seǧǧleɣ. Ihi uɣaleɣ di lawan-nni ttakeɣ imeslayen-iw i wiyaḍ. Ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, di 66, Crif Xeddam yuɣal-d daɣen ixeddem nnuba-nni, iɣennayen uzekka. Uɣaleɣ-d ɣur-s. Di lawan-nni ad yi-d-yusa Ayt Mangellat, Ɛetmani, Slimani, aṭas wagad i d-yusan akka bdan isurifen imezwura di ccna. Usiɣ-d daɣen ɛerḍeɣ iman-iw di ccna. Lameɛna di lawan-nni ad nseǧǧel, mbeɛd ad tɛeddi nnuba. Sliɣ iman-iw abrid amezwaru, nniɣ-as, awah, waqila ur riglin ara mliḥ timacinin-nni. Ṣṣut-agi mačči d ṣṣut. Dɣa ɛawdeɣ uɣaleɣ, ɛerḍeɣ iman-iw usmertayen, mbeɛd fehmeɣ belli xḍiɣ ccna, xḍiɣ, ur zmireɣ ara i ccna-agi, ur iyi-yeɛǧib ara ṣṣut-iw. Dɣa ṭṭaxreɣ. Lameɛna tella nnuba nniḍen, yella yettqeddim-itt-id Saɛid Ḥilmi, Leqlam di Lmizan. Tinna d isefra. Imedyazen, ama ad ceggɛen isefra-nsen, ama ad d-asen imedyazen s timmad-nsen ad ɣren isefra-nsen dagi. Ruḥeɣ-d ɣur-s, uriɣ-as i Saɛid Ḥilmi, ruḥeɣ. Ɣriɣ-d isefra imezwura, ɛeǧben-as. Ɛawdeɣ, yenna-yi uɣal-d, uɣaleɣ-d acḥal d abrid. U di lawan-nni, dɣa llan di nnuba-nni aṭas i d-ittruḥun, n wigad ixeddmen dagi di ṛṛadyu, yella Mhenni, Acruf Yidir, Newwara, Lǧida Tamecṭuḥt, Anisa, Ṭawes, Ǧamila. Ttruḥunt-d akk ttekkayen di nnuba-nni. Ihi uɣaleɣ-d acḥal d abrid, uɣaleɣ kecmeɣ-tt akkenni, nuɣal nemyussan cwiṭ d Saɛid Ḥilmi, nniɣ-as ma zemreɣ ad xedmeɣ nnuba dagi. Yewwi-yi ɣur Zuhir Ɛebdellaṭif di lawan netta i yellan d ameqqran ṛṛadyu n teqbaylit. Qeblen-iyi ad iyi-fken nnuba, d acu n nnuba? D nnuba n Ṣbaḥ Lxir. Ihi qebleɣ ad xedmeɣ nnuba n Ṣbaḥ Lxir-agi, yufa-d lḥal ssneɣ-tt, selleɣ-as-d. Lameɛna nniɣ-as, ilaq bnadem ad s-ibeddel udem, ɛla xaṭer gar snat tuɣac, bnadem izmer ad d-isɛeddi aṭas n taktiwin. D acu, ilaq bnadem ad ittheggi nnuba. Ihi heggaɣ-d nnuba, ruḥeɣ-d. Tikkelt tamezwarut i d-tebda nnuba, d ass amezwaru n Remḍan, ɣef 6:30 n ṣṣbeḥ. Wwḍeɣ-d ɣer da, nniɣ-as waqila la weḥd-i heddreɣ. Wa ad d-islen ɣef 6:30 n ṣṣbeḥ di Remḍan, ulac. Lameɛna qbel ad kecmeɣ s astudio, am win ad d-iwten s ubeqqa, nniɣ-as rǧu. Nniɣ-as tella daɣen yiwet n lḥaǧa i yiman-iw. D acu-tt lḥaǧa-yagi? D ugur ameqqran. Di ddunit, akka di berra deg uzenniq, heddreɣ akka am Izzayriyen akk. Ssexlaḍeɣ taɛrabt, tarumit, taqbaylit, nesserwat akken, sserwateɣ akken sserwaten akk medden. Nniɣ-as umara d akka, aql-i ad kecmeɣ ɣer ṛṛadyu n teqbaylit, ad hedreɣ i Leqbayel. Amek ara xedmeɣ i wakken ur ɣellṭeɣ ara, akken ad hedreɣ taqbaylit kan? Mmektiɣ, nniɣ-as ihi ad hedreɣ i yemma. Yemma di lawan-nni, nettat ur teɣri ara, ala s teqbaylit i nhedder. Ihi, qesdeɣ ad hedreɣ i yemma f snat leḥwayeǧ, tameslayt yakk d wayen ara d-iniɣ. Ayen ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ zdat yemma, ur t-id-qqareɣ ara di ṛṛadyu. Ihi d waki i d, yeɛni, i d tawwurt, i d abrid amezwaru i d-nejreɣ i yiman-iw. Useggas-nni ar ass-a, kul ma iliɣ akka zdat usawaḍ, heddreɣ i yemma. Ɣas ulamma tura teǧǧa-yi acḥal aya. Akken dɣa ur d tettruḥ ara teqbaylit, tenniḍ tgreḍ aḍar-inek ɣer ccna, tufiḍ-d iman-ik, yeɛni, ur as-tezmireḍ ara, sin akken tḍeggreḍ aḍar-ik ɣer tmedyazt, d tamedyazt dɣa deg wanda i d-yufrar s waṭas Ben Muḥemmed s uḥric n tira-ines. Ben Muḥemmed, dɣa deg wayen yakk i d turiḍ, ɣur-k assaɣ meqqren d ddeqs n yicennayen yakk i iɛeddan di ṛṛadyu tis snat tasedɣant iwumi yura Ben Muḥemmed. Aṭas i yecnan neɣ i irefden aḍris i yura Ben Muḥemmed. Assaɣ-inek neɣ la relation-inek d waṭas n yicennayen i iɛeddan di ṛṛadyu tis snat daɣen. Wid umi turiḍ? Wid umi uriɣ, uriɣ, amezwaru yakk umi uriɣ Meẓyan Racid. Syin akkin, uriɣ i wiyaḍ aṭas. Llan wigad icnan tuɣac-iw, lameɛna isefra-inu wwḍen-ten seg ubrid nniḍen, mačči d nekk i sen-ten-ifkan, wwḍen ger ifassen-nsen, cnan-ten, ur ẓrin ara belli inu. Llan, yella Mǧahed Muḥemmed, Mǧahed Muhub, Mǧahed Ḥamid, yella Slimani, Yidir, Newwara, aneggaru yakk umi xedmeɣ aṭas d Ɛmer Sersur. Yella Takfarinas, Maɛṭub, Maɛṭub ulamma mačči, Maɛṭub d asefru i uriɣ i Newwara. Asmi ruḥen ɣer Marikan cnan dinna, tcewweq-it-id Newwara zdat-s, yenna-yas wakka tecnu. D anwa asefru? Winna, ay atmaten zdeɣ axxam, siwa kan qessam, yiwet si tuɣac tineggura i yesǧel. Ihi, tenna-yas Newwara, waki, ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ Dan. Asmi d-uɣalen ɣer Paris, yenna-yi-d, yenna-k, atan asefru-nni ad tecnuḍ, nniɣ-as ruḥ, cnu. Yecna-t d acewwiq. Akka, Ben Muḥemmed yura aṭas, yura i waṭas n yicennayen i yerran tamedyazt-inek, dɣa d taɛwint deg wanda ṭṭḍen d tidet taqbaylit. Taqbaylit n Ben Muḥemmed tella, ad d-iniɣ, deg uḍris, neɣ deg uḍris-nni merra i yellan deg rebbi n tezlatin i cnan icennayen. Ma nuɣal-d ɣer Ben Muḥemmed, amek iẓer dɣa taqbaylit zdaxel n ṛṛadyu ass-agi? Tenniḍ keččini tebdiḍ, asmi tebdiḍ theddreḍ, tenniḍ heddreɣ i yemma, akken ad tjemɛeḍ, yeɛni imeslayen-nni iqdimen. Ass-a tura, ṛṛadyu taqbaylit, neɣ taqbaylit n ṛṛadyu tura? Taqbaylit n tura, ulac win iheddren i yemma-s. Heddren tameslayt akka deg uzniq, cwiya, ma ur trennu ara deg uzal i tmeslayt. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ aṭas i d iruḥen? Aṭas i iruḥen imeslayen, aṭas i ur nettarra ara lwelha-nsen i tmeslayt heddren. Di lawan-nni ideg lliɣ, lɣaci ttarran, mačči ala nekk, uɣalen ula d wiyaḍ ttarran lwelha-nsen ɣur tmeslayt heddren. Buxalfa yeqqar-d, Buxalfa d ajurnalist, yeqqar-d ma ad ɣelṭeɣ akka, s-iniɣ, aql-i sliɣ i lbal. Yettagad. Iḥekku-tt-id akka bac ad nqeṣṣer, bac ad neḍs. Xaṭer di lawan-nni nettmeɛnad anwa ara ihedṛen tameslayt zeddigen. Tameslayt, ma tura ulac lmanda-nni, tekfa. Tura kul ma ad tesleḍ i ṛṛadyu, tikwal qqareɣ-as acuɣer i s-qqaren ṛṛadyu n teqbaylit. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ddeqs n wawalen ahat i yellan d imaynuten, i yellan mačči Ha, imaynuten weḥd-s. Taluft-agi daɣen imaynuten d lḥaǧa nniḍen. Ssexlaḍen, d-yawi sya awal si Jillul, wayeḍ si Millul, ad yessexlaḍ. Akka, Ben Muḥemmed, si tebdiḍ yeɛni tikli-inek yeɛni s ṛṛadyu tis snat, telliḍ d yiwen gar wudmawen deg wanda i yugmen ddeqs, ad d-iniɣ, n yicennayen. Ass-a si tmedyazt, Ben Muḥemmed yeqleb tawriqt, yeɛni ɣer uḥric wayeḍ, wagi d aḥric n ssinima, teffɣeḍ-d. Ur qlibeɣ ara tawriqt. D abrid nniḍen, lameɛna mazal tamedyazt, winna, tamedyazt, yeɛni winna dima d lehlak weḥd-s. Akka, i d-iniɣ, i tirmi-inek, neɣ l'expérience-inek, yakk d ssinima, yeɛni, ad nuɣal ad awal. Ttɛaraḍeɣ ayen nniḍen, ttɛaraḍeɣ iman-iw, ayen ad d-yawin yakk lḥaǧa i teqbaylit, ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ. Ayen iwumi zemreɣ. Wa tin ad d-yernun zzyada i teqbaylit, d anekcum-inek ɣer ssinima, neɣ s tira-inek tkecmeḍ ɣer ssinima, ttbut ad t-naf di tira-inek i usaru Belqasem Ḥeǧǧaǧ, win ixdem ɣef Faḍma n Sumer. Ad d-nemmeslay ciṭuḥ dɣa fell-as. Wagi daɣen d yiwet lḥaǧa i d-yesḥefḍen aṭas n temsal. Axaṭer di tazwara, mi d iyi-d-yenna ad xedmeɣ f usaru-yagi, yeɛjeb-iyi ṛṛay-agi. U Belqasem nemyussan aṭas aya. Nemyussan aṭas aya. Sɛiɣ laman deg-s. Ihi mi d-yenna ad nexdem akka, nniɣ-as a rrbeḥ a tafat. Ihi din din, rriɣ iman-iw di lqern n 19. Ruḥeɣ, rriɣ tamuɣli-w ɣur tmedyazt n lawan-nni, xaṭer din i tella tmeslayt n lawan-nni, xaṭer nekkni nesɛa yiwen n lɛib d ameqqran s Leqbayel, ur nettaru ara. Nhedder, lameɛna ur nettaru ara. Ihi di lqern-agi wis 19, lketṛa n wayen yettwarun, d Iṛumiyen i t-yuran fell-aneɣ. Isefra, win amezwaru i d-ijemɛen isefra n teqbaylit d Hanoteau. Syin, mbeɛd, yusa-d Ben Sdira, mačči d aqbayli, ula d netta daɣen yura-d cwiṭ s teqbaylit, yerna-d Bulifa. Bulifa, waqil d aqbayli amezwaru i d-yuran akka s teqbaylit, ɣef teqbaylit. Ihi, nekkni lɛib-nneɣ d ameqqran d waki, ur nettaru ara. Nḥemmel ad nehder, lameɛna ur nettaru ara. Ihi, ruḥeɣ dliɣ s isefra-nni, d ayen i d-iqqim yettwaru, nezmer ad nḍil fell-as ass-a, nezmer ad neḥfeḍ seg-s ass-a imeslayen. Waki d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, mmektiɣ-d temẓi-w. Di temẓi-w, lliɣ meẓẓiyeɣ, ttɣimiɣ d imeqqranen, qebblen-iyi ad qqimeɣ d imeqqranen, xaṭer lliɣ mačči d amencuf. Lliɣ akka tɛeqleɣ, ihi ma qqimeɣ d imeqqranen, ttaǧǧan-iyi. Ttaǧǧan-iyi, ttḥessiseɣ-asen acu i heddren, ihi cfiɣ ɣef imeslayen-nni n zik, cfiɣ amek i tessun i wawal. Tessun-d i wawal, yeɛni qbel ad am-d-yini lḥaǧa, alamma yezzi-d i udrar iɛmer. Tinna daɣen-nni, cfiɣ fell-as, mmektiɣ-tt-id, rriɣ-tt di ddehn-iw qbel ad aruɣ akka. Ihi mi bdiɣ tira, bdiɣ ad ttaruɣ s ṣṣenf-agi. Yeɛni bdiɣ ad tessuɣ i wawal. Lameɛna mi s-zzakneɣ i Belqasem, yenna-k ala, rǧu dagi, tettaruḍ i ssinima. Ssinima ula d tteswira theddrent. Ihi, ur ilaq ara ad d-tiniḍ s wawal ayen i d-teqqar tteswira. Ilaq ad tzeggzeḍ imeslayen. Ilaq ad tgezmeḍ awal. Bdiɣ ad gezzmeɣ awal. ur ssexdameɣ imeslayen-nni n zik, lameɛna daɣen tella temsalt nniḍen, nniɣ-as, ilaq wid n wass-a, ilaq ad fehmen. Ulamma llan kra imeslayen balak ur ten-fehhmen ara, lameɛna dayen, wid-nni ur zmireɣ ara ad ten-beddleɣ, xaṭer ass-agi ulac imeslayen i ten-icban, i izemren ad d-inin ayen i d-qqaren imeslayen. Lameɛna qlilit, u yeɛni, u ṣṣenf, lfilm, ttwirat, d imeslayen nniḍen, ttaken-d nnat f lmeɛna imeslayen-nni iweɛren. Ihi, ɛerḍeɣ i wakken lǧil n wass-a, tasuta n wass-a, ad fehmen daɣen d acu i d-neqqar. Tanemmirt tameqqrant i Ben Muḥemmed i d-yellan yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i tikkelt nniḍen.